A pakhatnak sawn tu kha Falam khuasung thu ti. A pakhatnak sawn kha CNO, CNDF hi pengtlang dang ai hnakin ziang ruangah so in do hleice cuang, dotu kan ngah hleice cuang, cu ṭheh le kanmah sung lala khal in ziang ah so in do hleice cuangnak timi kha si. A pahnihnak ah kha cu media lam in siseh, a ziangziang khal in siseh, an duh caan ah hin kanmah puhmawh dingin, an duh caan ah rit theih si lam in ron ngerh tum ciamco vek in an um i an duh dan dan in khi in i cumi kha pahnihnak kha an duh caan caan ah sual puh dingin kha an timlam i an ready cer in khi pahnihnak kha sisehla pathumnak cu Falam khuasung thuhla si. Aw, si, khuahlan ihsin kha Chin ram i capital kha Falam a rak si i, Falam ihsin Chin rampi rak uk kha si i, cule Chin rampi hruaitu tivek khal kha khatikhan an rak suak vivo i, tlang ṭong khal kha Falam khuasung i hmanmi ṭong, Laizo ṭong kha tlang ṭong i rak hman tivek kha rak si ṭheu tikah, Chin ram i khaipa si duh khan, Chin ram i khaipa si duhtu kha a rak lonawk veknak kha um hmaihni i, cumi kha cu historical i thil cangmi a ret sehla. Tui cumi dothlengnak i do hleice kan sinak cu tu ah khimi kan unau pawl in Chin ram kha an bulhlim tum tikah khan bulhlim duh lo pawl kha kan um. Cumi bulhlim duh lo pawl lakah khan kha kannih Falam mi le sa pawl kha in zoh tikah kha a cak deuh bik le a ṭangkhawm deuh bik le khimi a hngetkhoh deuh bik i an ngai ruangah an mai ho a si ding ti i an ruah ruang kha number one kha si. Number two ah cu kan Falam peng sungah hin Kawlram pumpi i ka ti ke, Chin ram si lo, Kawlram pumpi i kungtuai i exit kha a um, kungtuai i fehnak maw, trading exit, khimi post kha um, miuk kha um tikah, cumi control thei khan duh tikah khan kanmah ten kan vun ding i kan cak a si le kha, kha kha kanmah i kut hnuai, kanmah i pengtlang hnuai ah a va um ding i, cui kan pengtlang hnuai ah um lo i anmah i kut ti um theinak dingah cun in dodal kha a ṭul i, curuang i in dodal mi kha si. Cumi in dodal dingah khan a leng ihsin in dodal ding a si le cu kan hlawm thluh ding i in dodal thei cuang lo ding kha an theih ruangah a leng ihsin do lo in a sung ihsin hma kha in kher i in hawl mi kha si. Cutikah a sung i hma in hawl tikah khan kan pengtlang sungah kha ṭong bang aw lo, hrin bang aw lo, celcel tete kha 12, 13 lai kan rak um tikah cumi lak ihsin khai paisa ngahnak bik kungtuai i khua umnak bik i rak umtu, khatawk i majority deuh vek i lang deuh mi local pawl kha a vun thlem tlu hai i, minung cu thleng tluk kan ol ngai ngai i, ya pain khuin tete thawn kan vun thlem tluk tikah cun in a vun thlem tlu kha si ve mai. Cutikah a thu in kha tayawin hmuh kan ti ke cu legally kha peng pakhat sung i ta, ram pakhat sung ta si, khami sin vun lak suak ding khan tongpalak i lak suak lawk mai kha a ngah lo. Dun le dan fumfe zet i le felfai zet i fehpi kha a ṭul tikah cumi kha fehpi lawk mai kha theih lo ruangah cumi an fehpi theinak dingah excuse phunphun kha an tuah. Falam pengpi kha administration kha a stable lo, a fumfe lo, a pumkhat lo, a hngetkhoh lo timi kha an prove thei kha ṭul i, cumi a hngetkhoh khal a si le hngetkhoh zet i enkawl mi kha democracy in an enkawl lo, lo le mipi duhmi an si lo, lo le an fumfe lo ti lang ding kha an tuah duhmi kha si. Cutin an tuah thei lawngah kha Falam peng kha kiltu nei lo, lo le khaikhawm aw thei lo, hlawmkhawm aw thei lo, kilkhawi aw thei lo a si ruangah kha Falam peng pumpi in amah ten a kilkhawi aw thei lo ruangah mah le khuatin, mah le ramtin kha kanmah ten kan kilkhawi a si timi kha an tuah theinak ding kha si. Cumi an tuah duhnak san khal kha mitu ka rel vek. Hinah pengtlang leng i si i a tumtahmi kha a dang i, pengtlang leng i si a tumtahmi cu Chin ram pumpi kha a bulhlim tum i, a bulhlim thei lo tikah a zoh bik kha himi hi tuahtu tin a ruat tikah, a zoh tikah khan Falam pawl hin si ding e, Falam pawl i tawhrotmi si ding e tiah khan an ruat. Thlanglam Laitlang pawl in an duh lomi kha, anmah te duh lo rori mi kha Falam pawl i va tawtawk ruang i duh lo ah an neih. Taktak te cu himi an theih sual law law si. Falam pawl i kan ngaih lo hnak ai in thlanglam Laitlang pawl in an ngaih lo sawn. Tuah remawknak ding CNC kan ti, Chin National Council thu kan rel ah kannih cu Falam pawl cu kan thinlung a ṭha tuk i, ziang matluk hi kan par i thil ṭha lo an tuahmi khal thaisun ah kan theihngilh mai. Let it go, thaisun ah thil ṭha kan tuah ding ti kha feh lawk mai kan tum i, kan thlanglam Laitlang pawl cun lungwa, lungwa an ngah lo. Khai, kan Falam, Chin rampi bulhlim tumtu pawl i an thil ṭha lo tuahmi kha kan thlanglam Laitlang pawl in an thinlung ah a hngilh in an hngilh thei lo, an hua bembem hi bang pawl thawn i thil ti tlang ding cu a duh i duh lo pawl kha an si. Mah lawngte an lem theimi um sun le khi paisa thawn an hmia theimi le a khunyi thawn an hmia theimi lit suhsa, lut suhsa men, cumi siar lo kha cu a burpi in an duh cuang lomi kha si, an theih sualmi pante. Ti kan Falam peng i va tahrawtmi an si lo. Anmah tein anmah i khaini chet, kanmah hnai hman in extreme i, hi bang pawl i ukhnak ai cun Chin ram hman in kan suak ding, Chin hman kan ti aw nawn lo ding timi tiang i lungput extreme pawl khan si. Cumi kha an rak fiang lo i Falam pawl i tahrawtmi hmangah an neih ruangah kha in rak do luar kai deuhnak number one, number two ah mitu ka ti vek, kungtuai i paisa sumburpi, Chin ram i sumburpi ngahnak Kawlrampi i exit, kimi nesat kungtuai i umnak hmunpi kan sinak ah kha, khami kha kannih Falam peng kan dingcang thei si le cu in ra hnai thei lo ding i, kan dingcang thei lo i phayu phaye kan um si le cu duhduh in ra hnai thei ding ruangah dingcang thei lo i in donak san kha si, a lenglam i si cun, a sunglam i si cun ka ti vekin, a sunglam ah hrinhnam 12 lungrual ten kan rak um rero cing i lungrual lo i an duhnak san cu, cutin kan lungrual lo i phayu phaye kan um a si le cu anmah te vial in taktak te cu nesat kungtuai hi hi khua pakhat i kai theihmi si lo, state cozah khal i kai theimi si lo, central cozah pi kaimi si. Mizoram khal ah zoh ula, Zokhawthar i trading hi Mizoram in a kai lo, central cozah pi kaimi si. Taktak te cu khi Rihkhawdar i kungtuai i khi central cozah pi kai dingmi si, central pi a cu miat khansa dingmi si. Cumi central pi hman i a cu miat khansa dingmi kha Chin state pi khal zem siang loin, Falam peng pi khal zem siang loin, amah ten khi mimal tein an vun zem awk ding kha an duh ruangah kha hi pengtlang kha a fumfe lo, khimi ti kha pia an duh thlang kha si mai. Cutikah pengtlang fumfe zat i kaihruai theitu kan um lo ruangah kanmah ten kan kaihruai aw, kanmah ten kan feh aw timi kha langter kha an duh i, sinain pengtlangpi kha kan kaihruai thei kha le khon a lang vivo thlang. A Falam khuapi hman kha Pathian zangfahnak in in bawmtu tete mahamei pawl thawn Falam khuapi tiang kha kan vun lak thei tikah khai excuse kha Falam pengtlang kaihruai theitu fumfe pawl kom an um lo timi excuse kha a um thei lo, a um thei nawn lo ruangah hi pawl kom pawl cu rintlak an si lo, cozah vek i din pom thei an si lo, drug thawn pumcawm awmi an si ti kha in picture duh thlang tikah khan khuahlan i an kaih lo i an rak zoh, an thlah liam rero men mi kum 3 sung, kum 2 sung, kum 1 sung an zoh cuahco mi an thei cing i kai lo i an karlak ah ziang a cang, an karlak ah ziang vek ṭil um ti cu kan thei lo nain cumi pawl hmuahhmuah kha a zi pawl in an kai, an kai, hi bang pawl hi, hi bang pawl i ta an si ti kha lang in picture mi kha si ko. Cule vete cun fumfe zetin kan kaihruai ko, Falam peng sang sungah kan fun khawm aw thei, kan fun to thei, hinah Falam peng aiawh in kan ding thei, kan ti rero cingin aiawhtu i a dingtu pawl kha thil ṭha lo tuah pawl, drug dealer pawl an si ti i in picture ciamconak san kha a si in kei cun ka thei. Lungawi. A question kha a rak sau lo hmang ka ti nain a rak sau laklawh si nang. A pathumnak Falam khuasung kha thil siat tharmi tete in sung lut hnuai ni ti bek a um maw um lo kha a hlan lai thu kha tu hnuah kan rak cawk ngah pang si maw timi te kha in run ti awla cu ti cun thusutnak dang kha Pu Sawm lamah kan run sal ke aw. Lungawi. Minung hi mi ṭha lo ngaingai kan rak si. Eden hmuan i si i thil ṭha lo rak tuah kan si. Kan Laimi khal kan ṭha cuang lo so kho. Kanmah keimah lala ta ka ṭha cuang lo. Dun le dan i in enkawl lo nak ah cun minung kan ṭha thei lo. I cumi cu yang khal lo le kan vun khan a ṭul i, keimah khal ka ṭha lo i, nangmah khal nan ṭha lo ding i, dun le dan hun um lo bang ta sela, punishment le fine le khimi imprisonment timi um lo bang ta sela cu, i minung hi kan bang aw ṭheh, yang khal kan rak si cu lo hi rak si i, MJ mission sung khalah khan ralhrang pawl khal siseh, kanmah ral dotu pawl lakah siseh, Kawl lakah siseh, Lai lakah siseh, a phunphun um nan thei ko. I cumi lak ihsin yang khal lo le kan ti i mipi hnenah ngaidam kan dil aw i ngaithiam tla kan dil aw i President hmin saing rori in Falam khuapi siatbalmi parah le inn le inn hrekkhat rak bauhmi tete a hmaisa rak bauhnak kha cu ziangah hruaitu pawl in rak siang si ti le cu nau le pawl kha khuasung an vun lut tikah ral an vun do tikah an umnak sin hmun dang tlan a ngah nawn lo, feh hnuai hni a ngah nawn lo, an umnak nak i um me kha ṭul thlang, khua sik thlang, puan sin ding a ṭul thlang, ei le in tete vun ṭul thlang tikah kiangkap inn tete kha a ṭulnak nak ah rak lut sung mai ko uh ti sim ruang i a rak bauh i rak um kha si. Mah lawngte kan ti vekin ralhrang do ding thih le nun karlak i rak um an si tikah hrekkhat khan thaisun le ka thi thotho ding pam timi ruahnak neitu pawl khan kha discipline kha rak ngai poimawh nawn lo i rak cang sual tete kha tampi rak um ko. Sinain a thu in cu khami lak i thungaithlak i rak control cu kan tum vivo i cumi sinain kan control thei lo tawk i thil cangmi tete khan um ko nain tuini ah ziang le khaw le a sut he a kawng khimi tiang kha rak thleng thei zo i Falampi tla kan vun lak hnu ah khan cun a ziang le khaw le hiti ten kan feh pei kan ti i mipi khal kha bup ti lutter loin ṭha ten sisit in, felfai ten sisanit ciah ten lut suak kha si thei sehla ti kha kan rak tuahmi kha si. Cumi hnu khalah khan mitu in nan theihmi thu vek kha kei tla cun ka rak thei ve thotho ko. Cu vek kha vek kan si ruangah ziang a ṭul si le cu mipi pawl kan luh ve ten kha cui mipi enkoltu ding cozah kha kan ṭul hngak. Kan unau pai a relmi te thawn kha malte san cin ber si pang len ngaithiam uhla. Cumi ah mipi kan lut ṭheh ta ding i mipi kan lut ṭheh hnu lawngah kan vote ding i kan vote hnu lawngah kha cozah dung ding ti vek kha a nga lo. A rak lut hmaisa sa ah khan kha a lut hrih lotu pawl ah in kha thil kha rak tham mai kha olte. Cule an mawh ve lonak cu mipi kan mipi lala an mawh lonak cu himi atu ba ti vek ah kan va feh tikah mithin tiah kan va feh tikah kha, kan va feh tikah ziang a cang ti le cu kan kedam mi rak bun sak deh, kan tlung zik i kan kedam nawn lo, in kan tlung cu, cutikah ziang kan tuah ti le kan nih khal kan hmuhhmuh kedam kan bun ve kan feh ṭheu. Cucu kan very human nature si, blame ding um lo. Cutikah hrekkhat kha an vung i an va tlung i an inn ah puan a rak um lo ti vek kha um. Puan um lo tikah an kiangkap ah an va tlung hrih lo, an va lut hrih lo. Cutikah an kiangkap ah puan rak um, an rak lak mai. Cuvek kha rak um lala. Cuvek um lo ding khan cun, cuvek um lo ding khan cun kha lak ngah lo, na lak le kan lo kai ding ho kho, kha thong kan lo thlak ding ho kho, ṭia kan lo suai ding ho kho ti i a kiltu law and order kha um ta ṭul. Law and order um lo in khuapi din tiak cu a cang thei lo cu. Cumi kha in sutmi si lo nain khinah a hmaisa i rak relmi te thawn kha cozah um ta lo in khuapi kha ti, din lawk mai ngah lo timi te kha ka run sim pha duh thawn. A um pha pha ko i cumi kha thuphan cu si lo. Mah lawngte kha taktak te cu online i sim awk sim ding si lo. Kan mai sung thu si, Kawl pawl dan takah ku pawng ku piang thawng kha si. Kan mai sung i a thuk te i phisin dingmi kha si. A san cu, sinan cumi ruangah kei cun ka ningzak ciamco bennak cu um lo. Zo vek khal ah misual lo kan um lo. Evi le Adam cithlah ah misual dirte kan si. Kan sandah kha kan chuk ṭi i mi in hmu pang ding, mi in thei pang ding, mi in hmuhsuam pang ding, ti, kan ruk le in kai pang ding, thawng ka thla pang ding ti i ṭhing aw fang kha kan si. Cumi a ṭhing awtu cozah fumfe um lo cun minung cu hiti hi kan si men. A keimah ka fel kha le minung 500 ah minung panga ten fel lo kha le kan thil cu hlo ṭheh thotho. Lungawi. Siseh, siseh, lungawi. A fiang, a fiang ver ver rori ko. Cunah hmailam i thil cang dingmi khi rak thuh rero khal sehla, tu san ah cun thuh man thil hi um lo. Thudik hi thuh ngaingai hi a theih lo ruangah. Cunah hiti rori in kan rel fiang awk le kan sut awkmi thin tla a dam, cu ṭheh le di tla a riam, curco. Cunah kan bang deuh thlang ning kan thusim tla kha a sau deuh i mipi lam kha thu, VP1 hi nan ngai nasa luar si, nan view tla kai ciamco. Sumpai lawngte hi nan than hngilh i cumi te kha kan run lo remind mi si maw?